Donc, azul fell-awen, azul d leḥmayan. Ad nerǧu ad tkecmem akk ciṭuḥ. Ur ẓriɣ ara jusqu'à présent les nouvelles n Bouaziz Ayt Cebib, les nouvelles n Ɛmer Xuǧa, les nouvelles n Lhadi. Teẓram akk am Lhadi akked Ɛmer Xuǧa, ɛnan-ten s axxam. Beaucoup plus Lhadi, xedmen même une vidéo deg At Ɛebdelmumen, imi t-ɛnan iǧadarmiyen s axxam. Ur d-iniɣ ṣṣeḥ, wellah ma ṭṭseɣ. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Mais d acu ara xedmeɣ nekkini? Ulac, ur zmireɣ ad xedmeɣ rien du tout. Mais nezmer ad nexdem nekkni, ma yella nesdakkel iɣallen, ma nesdakkel ifassen, ma nemyuṭṭaf afus deg ufus, aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad nexdem. Donc, atan diɣen Bouaziz Ayt Cebib, ur ẓriɣ ara ma serrḥen-as-id, wwin-t iḍelli. Bon, il a été convoqué par la gendarmerie de Tizi Ouzou. Ur ẓriɣ ara la suite, nettnadi ad nẓer la suite, y a aucun i ɣ-d-yefkan lexbar. Ur ẓriɣ ara ma yeffeɣ-d neɣ mazal. D taqriḥt. D taqriḥt tameqqraḥant. Nuɣal ṣafi nekkni d irebraben dɣa d ṣṣeḥ. Tamurt tamesbaṭlit, adabu illégitime, adabu ur nettekka ara, ur nvuṭi ara, ama d la constitution-ines, ama d le président-ines, ama d les députés-ines. Normalement, mu tesɛiḍ ara au moins 1% deg yiwen, puisque semman-aɣ la région, ad d-nini lmenṭiqat lqabail, ur tesɛim ara même pas 1%, donc normalement, vous êtes illégitime. Wagi d lqanun, mačči d nekkini. Ruḥet le maître Dekkal Sufyan neɣ le maître Ḥewwali, tiya dɣa mi d-mmektaɣ le maître Ḥewwali, ugin-as ad ixdem la conférence di Bgayet i Ticci, une conférence ɣef les droits de l'homme en tant qu'avocat assermenté, yeɛni di tmurt-nneɣ encore, d aqbayli, di tmurt taqbaylit, ugin-as waɛraben ad ixdem, iɛerbuben, iǧadarmiyen d iɛerbuben, ipulisen d iɛerbuben, neẓra-ten akk meḥsub, kif kif-iten akk. Meɛna diɣen takit ad d-nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen iqerriḥen, am lxuḍir agrawliw, ad teṭṭfeḍ yiwen ad tawiḍ kan akkagi, ur tufiḍ i lǧib-is lmus, ur tufiḍ i lǧib-is la drogue, ur tufiḍ i lǧib-is apistoli. C'est parce que d aqbayli, il s'affiche sur Facebook d aqbayli, dɣa d ayen awit ar lḥebs. D ṣṣeḥ, ittuɣaḍ lḥal. Deg wulawen-nneɣ akk i tellam, nettxemmim akk fell-awen. Ḥadret ad s-tinim nekkni diɣ ur d-nɛedda ara syenna. Ḥmed Aberkan isɛedda lḥebs. Ɛamayen-agi wteɣ-ten-id. Xas kkes aɣbel, meḥsub ad s-tinim, contraire, d arupuzi, ad testeɛfuḍ. Lxedma ulac. Nekk meqqar imir xeddmeɣ, qqareɣ-as ahat ay yekksen amkan-iw. I tura, la xeddmeɣ, la geddmeɣ. Rien, acu ara tagadeḍ? Lmut temmuteḍ, aql-ak i lḥebs. Ma tɛaceḍ deg uxxam, aql-ak i lḥebs. Ma tɛaceḍ i lḥebs, meqqar aql-ak i lḥebs, iban. Ccɣel tina tarǧaw. Ma temmuteḍ ad temmteḍ. Ma tneṭqeḍ-d ad temmteḍ. Meqqar nṭeq-d axir. Ad temmteḍ. Tura ad nuɣal ar yiwen n lferḥ d ameqqran, wagi d lferḥ n JSK. Ara ttwaliɣ, yeɛni, acuɣer, par exemple, Karim Tabou ur d-ihedder ɣef JSK? Acuɣer Saɛdi jamais yuder-d JSK? Twehhimeɣ acuɣer. Ferḥat yuder-d JSK, ihder-d ɣef JSK. Ixdem-d même les photos ɣef JSK. Ayen wigi nniḍen ur ttaddren ara JSK, est-ce que d iqbayliyen neɣ xaṭi? Aṭas nekkini ur ẓriɣ ara acuɣer, yeɛni, ur ttaddren ara JSK. Takfarinas ihder-d ɣef JSK. C'est un plaisir, a Takfa. Aḥuddu aḥunu fell-ak. Aql-aɣ yid-k a sidi. Tixraɛ kan i Lezzayer-agi. Lezzayer, Lezzayer, yemma d Lezzayer. Nekk yemma mačči d Lezzayer, a Takfarinas. Tettɣenniḍ bien, ḥemmel-ik a ddin n Ṛebbi. Ur ẓriɣ ma tecfiḍ fell-i neɣ xaṭi. Ad k-id-iniɣ nekkini. Nekkini Ḥmed Aberkan. Xeddmeɣ di lycée Cahini Bacir. Truḥeḍ-d bac ad tɣenniḍ di lestad n Rrif n lycée Cahini Bacir. Nekkni lestad-nni mačči nneɣ. D nekk i d-tufiḍ. Tenniḍ-d a weddi, axem l'autorisation, truḥeḍ-d, ur cfiɣ ara acu n tkerrust, ma 504 akkenni, grise, neɣ à peu près, ça fait longtemps. Kečč tzedɣeḍ Tizi Tɣiḍt, enfin, tzedɣeḍ Tigeẓrayin, tesɛiḍ axxam i Tizi Tɣiḍt, tesɛiḍ imawlan-ik dinna. Donc, asmi d-truḥeḍ, d nekk i d-tufiḍ di lycée Cahini Bacir, d nekkini i k-id-iqublen, aslama-k, nefreḥ, ferḥeɣ mliḥ yis-k. D acu, les élèves llan en classe, donc wamma ad ffɣen akk ad k-ẓren, puisque quand même, tu as marqué beaucoup de choses i lweqt-nni, asmi tettɣenniḍ kečč d agraw, nḥemmel-ik akk, asmi d-tesnulfaḍ yewwa ṛṛemman lferḥ-iw, asmi d-txedmeḍ tinna diɣ, awtul lukked yizem, taɣect-nni diɣ telha mliḥ. Truḥeḍ-d, tenniḍ-d a weddi bɣiɣ ad ɣenniɣ lestad-agi, nniɣ-ak-id nekkini, nniɣ-ak-id ad d-iniɣ, nniɣ-ak-id lestad-agi qqaren-as kan stade lycée. S uqemmuc. Mais on n'a aucun papier, même le gymnase-nni xedmen dinna, aucun papier i d-yennan belli sɣur, il appartient au lycée Cahini Bacir. Akka i k-id-nniɣ. Tenniḍ-d ihi dayen, nniɣ-ak la mairie, nniɣ-as aḥeqq Rebbi, lukan ad truḥeḍ ɣer la mairie, ad k-inin ruḥ ɣer lycée Cahini Bacir. Nekkni ad k-inin ruḥ ɣer la mairie. Safi, nekkni ur nesɛi ara, ulac, ulac, d akal n baylek, bnan, xedmen lestad rrif n lycée, ttruḥun-d ṣḥab Iɛeẓẓugen akk, ṣḥab Ccerfa, ṣḥab Tbuɛaḍa, ttruḥun-d akk leɛben dinna, ttruḥun-d At Buhuni, ttruḥun-d Gaɛkuren, leɛben akk dinna lestad-nni. Bon, ttruḥun warrac n lycée tikwal akkagi, mecki sɛan des matchs dinna akka, neɣ le sport, xeddmen cṭaḥ le sport dinna. C'est-à-dire, c'est un lieu pour tout le monde. Mačči lycée neɣ wihin, neɣ, ha-t-a, ma tecfiḍ fell-i, a Takfarinas. Ur ẓriɣ ara, mmekti-d mliḥ, parce que nekkini cfiɣ mliḥ, mliḥ, asmi d-truḥeḍ, 504, cfiɣ belli c'est une 504. Icbeɛ Rebbi, c'est une 504. Yeɛni, xdem-d un démenti, ma d lekdeb, xdem-d un démenti. Truḥeḍ-d. Nekkini, ad k-d-iniɣ, si zik ḥemmleɣ-k, si zik ḥemmleɣ ad sleɣ tuɣac-ik, ttɣenniɣ tuɣac-ik. Wa nekkini ḥemmleɣ ad sleɣ tuɣac-ik. Mi tettɣenniḍ ɣef Lezzayer, ur k-ḥmileɣ ara. Parce que ilaq ad txeẓẓer ciṭuḥ Lezzayer-agi, teẓriḍ belli d Iṛumyen i tt-id-ixelqen, Iṛumyen i tt-iṭrasin, teẓriḍ belli drapeau-agi n Lezzayer mačči d aqbayli i t-id-ixedmen, d taṛumit, Msali Lḥaǧ akked tmeṭṭut-is, sa copine, mačči d tameṭṭut-is. Ilaq quand même ad naki ciṭuḥ, ma, puisque tu es un chanteur, ḥemmlen-k akk medden, yeɛni ad k-d-iniɣ, il faut, ilaq ad tḥerkeḍ ciṭuḥ. Voilà, keččini tu es un Algérois, tettɣenniḍ s teqbaylit, aḥuddu aḥunu fell-ak, mais mačči d l'Algérois ara yeččen, justement, tedduɣ-d ar dinna, mačči d Yarican ara yeččen JSK, neɣ les Algérois i d-ttruḥun ad ččen i tmurt taqbaylit, lbexsis ad uɣalen. Keččini quand même, ad teqqareḍ awal tenniḍ-t-id, jamais ɣennaɣ i tmurt-iw, oui, effectivement, jamais tɣennaḍ deg Iɛeẓẓugen, jamais tɣennaḍ deg, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est vrai. Oui, tɣennaḍ waqila i Tizi Wezzu, tɣennaḍ, ur cfiɣ ara anda akkenni, mais c'est vrai, deg Iɛeẓẓugen akk la région-nni, jamais tɣennaḍ. On aimerait bien tɣenniḍ. Cfiɣ Malika Dumran tɣenna deg Iɛeẓẓugen. Ferḥat iɣenna deg Iɛeẓẓugen. Mhenni, ad t-yerḥem Rebbi, iɣenna deg Iɛeẓẓugen. I lweqt-nni nekkini, j'étais organisateur. Aṭas, Meɛtub iɣenna. Lwennas Meɛtub iɣenna, Crif Ḥamani iɣenna. Ɛli Ferḥat iɣenna. Llan wid iɣennan i lycée, llan wid iɣennan berra. Si, cfiɣ akkagi. Voilà, donc ad nuɣal tura, ma wen-d-nniɣ ferḥeɣ, ad nuɣal les Algérois-nni i yebɣan ad ččen lbexsis, widak unebdu, ham, ham-nni, Yarican, Ccab Ɛebdu. Anda telliḍ tura? Aha, xdem-d yiwwas un commentaire, ini-d ay Iqbayliyen, smeḥt-iyi, ɣelḍeɣ. Aha, Ḥmed Aberkan, xaṭi akk lfutbol, yeffeɣ-k. J'ai des visions mieux que toi. Nekkini asmi walaɣ amellal, xaṭer nekkini ma ttǧijiɣ ara lɛibad ar wallen, neɣ ar wanzaren, neɣ ar imeẓẓuɣen. Ttjujiɣ lɛibad ar da. Ar uqerru-nsen i ten-ttjujiɣ. Ad sleɣ ihedder, ẓriɣ d acu, anda iteddu. Tfehmeḍ? Mačči n winna yettxezzaren lɛebd ar wallen, neɣ ismeḥsisen s lkas i leḥyuḍ ar yexxamen. Ma akka neɣ akka, ala, akken xezzreɣ, ẓriɣ d acu. Nekk walaɣ la JSK belli ad tleḥḥu. La mzeggas. Ttwaregmeɣ. J'ai été menacé. Ah, j'ai été menacé par les voyous de Tizi Ouzou, par les Algérois, partout, les Kabyles. Ulac win ur d-menacé ara. U tennam-d akk belli JSK mačči kan d l'équipe n lḥuma. Tennam-d JSK ur tettkemmil ara ula 2 lmitrat. JSK attan tura c'est des kilomètres, des milliers de kilomètres i telḥa. Deg wass-nni ar ass-agi. Anda telliḍ tura? Hḍer-d. Ḍleb-d ssmaḥ i tmurt taqbaylit. Ḍleb-d ssmaḥ, tɣelḍeḍ, ttɣalaḍen akk medden, maɛlic. Kemmel, Malek Azlaf. Ah? Axi teqqareḍ keččini tesɛiḍ iṣurdiyen, les actions, a sidi. Ɛeddi tura ad txellṣeḍ tura les joueurs. Ahan tura idrimen ad ilin, ad ilin. Ɛeddi tura efk-d duru. Xas s wawal s uqemmuc. Akken xeddmen ssyadi-k. Aql-aɣ ur nesɛi ara yerna nmudd-d akka tazmert-nneɣ. I keččini? Aha kan tura ad k-nwali. Ad tuqameḍ taqamumt-ik i TQ5. Ah, tuqameḍ taqamumt-ik i les plateaux n Waɛraben. D acu i tura? Axi, tu es contre Mellal, tu es contre la JSK, détruiḍ akk lḥala, ssiɛqa keččini, nekkini, nekkini. I tura anda telliḍ? Ay, ccmayt. I keččini a ccix lǧameɛ? Wa ccix lǧameɛ i d-ittfuṭin daxel lǧameɛ s uqendur, ur tesɛiḍ, ur tettneḥcameḍ. D lɛib ad tfuṭiḍ, d lɛib ad tfuṭiḍ si lǧameɛ. D lɛib, axaṭer apurṭabl-nni d les juifs i t-id-ixedmen. Facebook-nni i d-tfuṭiḍ d les juifs i t-id-ixelqen. D lɛib. La mosquée, c'est un lieu saint. Ur tt-keččmen ara les juifs. La mosquée, ur ilaq ara ad tessekcmeḍ akk ayen i d-xelqen les juifs. Ssaɛa ur ilaq ara ad tessekcmeḍ. Ad truḥeḍ s les claquettes ukawaču i d-tfabrikim kunwi. Akked umerṣu-nni n tissu, ula d winna ilaq ur tettlusuḍ ara, xaṭer mačči kunwi i t-id-ixedmen. Ḥaca ma truḥeḍ s ubernus. Abernus, ẓram amek nxeddem-it s wulman. Aṭas ahat i yettun d acu d ulman. Taḍuṭ-nni n wakraren, ad tirid. Après, nxeddem-it d ulman, nxeddem-it imir s umeqrac, a sidi, arkulli. Après, xeddmen-t, ad xedmen deg wayen ad ẓden abernus. Nekni wi nesɛa, s teqbaylit nesɛa asuc ad nesser iman-nneɣ. Nxeddem itrikuyen, nxeddem kullec. Ibuniten, s taḍuṭ-nni n wakraren, bla ma nuɣ-d ar les juifs. Kunwi ur tesɛim ara. Les kaciristes-nni tura anda akka tella? Widak umi yesserwaḥ nnaci, ham, ham, ham. Anda tellam tura? Axi nniqal tɣelbem iqjan, haw, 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 haw. Ah, txedmem même dagi di Fransa. Txedmem même dagi di Fransa, ayen amek i s-qqaren, f des lives. Ad talim akk ɣur-s. Ah oui, tesɛiḍ lḥeqq. Ah, Mellal-nni, ilaq ad iruḥ. Dégage, dégage, dégage. Ḥennaci dégage, Mellal dégage. Kemm ara yeqqimen. Anda akka telliḍ? Aha, tura d kemm i yedégagin. Anda akka d wigad ixeddmen les lives-agi? Xi txeddem akk les lives, Mellal dégage, Ḥennaci, ahan d kunwi i yedégagin. Ah, ahan d kunwi i yedégagin am yiqjan. Am yiqjan-nni yettraḥen, ẓer iqjan-nni baṭaren deg iberdan, akkenni i tdégagin. Anda llan les lives-nwen tura? Ussan-nni ttwaliɣ, ttalin-awen-id arma d 800 personnes. D axeṣṣar, xemma axeṣṣar, s ukritiki, s werkaḍ n JSK, tebɣam ad terẓem irgazen, tebɣam ad tesxeṣrem irgazen. Argaz Mellal ur s-tessukkesem ara, ulac. Mellal mačči d tebbu neɣ d, amek i s-qqaren, d rrxis-nni n Sɛidani neɣ rrxis-nni n widak yettakren idrimen n Algérie, Mellal ur yettaker ara. Le capital, ouverture de capital, 5 milliards, a sidi, ttzuxxum akk, tessnem akk acu le capital. I tura anda akka tellam le capital-agi-nwen? Anda akka tegrem tura? Anda akka tegrem? Ah, iffeɣ-d ufwad-nwen. Ah, ruḥ ad tessemɣim acciwen tura. Ad ɣ-tewtem diɣ. Ruḥ. Allez, sandwich. Anda tellam tura? Ḍelbet-d ssmaḥ. Tɣelḍem. Allez, voyou-nni n Tizi Wezzu yettṛakitin cceɛb. Anda akka tellam tura? Ḍelbet-d ssmaḥ. Xedmet-d des vidéos, ḍelbet-d ssmaḥ. Ttṛakitim les joueurs, ttṛakitim, tuɣal xeddem ddreɛ, a sidi, tuɣalem-aɣ d icikuren. Ah. Anda akka tellam tura? Neɣ i lḥebs akk i tellam, neɣ amek? Wellah ar asmi d akritik, aḥeqq Rebbi ar tellam akk. Tura imi nekkini acḥal ar da ɣelḍeɣ, ad ttdemandiɣ ssmaḥ. I umbeɛd? Llan des gens yettdemandin ssmaḥ. Ferḥat Ucaylen, llah. Yeɣleḍ, yeddemandi-d ssmaḥ. Asmi d-ihḍer ɣef drapeau n Algérien, par exemple, ben, il a demandé pardon. Ih! Tteɣlaḍen medden, et après? D lɛibad nekni. D idammen i nesɛa, d ǧɛem, d lpitrul i nesɛa. Nezmer ad neɣleḍ. Acḥal ar dagi yesseḥmu yiwen, ayen aṭebṭub-iw, ad kmaṣiɣ rregmat fell-as, netta meskin ziɣ winna ulac akk. Sɣelḍen-aɣ ɣef lecyax, leǧwameɛ, sɣelḍen-aɣ ɣef icanteuren, sɣelḍen-aɣ. Acu nesɛa ɛni nekni, nekni ɛni ǧeɛlem, acu sɛiɣ ɛni d amejriw i sɛiɣ lkuriw neɣ d idammen? Mačči d amejriw. Il y a pas un être plus faible di ddunit am l'être humain. La preuve, ad k-xedmeɣ une boule d'air ar idammen-ik ad temmteḍ. Ad yeḥbes wul-ik. Une boule d'air, zemreɣ ad k-tneɣ. On est faible, c'est normal. Mais diɣent, on est fort. Anwa ara yilin fort? Win akkenni iceffun, win akken yettuɣalen ar deffir. Arǧu, ɛeddaɣ-d syin, awet-iyi-d lḥiḍ-inna, bla Rebbi ma uɣaleɣ. Arǧu, ɛeddaɣ syin, yella lbir din, wallah ma kemmleɣ-tt. Ad beddleɣ amkan. Ainsi de suite. On apprend comme ça. Akken ḥfeḍ akk. Ma ur teɣliḍ ara, ur teẓriḍ acu d aɣelluy. Wallah ma teẓriḍ d acu d aɣelluy. Ad d-tɛeddiḍ deg ubrid yiwen, ad tafeḍ yeɣli yerreẓ, yerna ad tettxezzireḍ. Parce que ur teẓriḍ acu d aɣelluy. C'est ça ddunit. Kra n wid akk ad twaliḍ, ad iwali gma-s yettɛici lmizirya, il s'en fiche. Pourquoi? Parce que netta yufa-d la pension n yemma-s, yufa-d baba-s ixeddem-as akka, yesker-d, ur yeẓri ara belli la misère, d acu d la misère. C'est normal. Ur yeẓri acu d lḥif. Yezmer ad yettaḍsa ɣef gma-s. Donc c'est bien de connaître, de, hein? Ulac am win i d-iɛeddan akk fell-asent. Mais mi teɣliḍ ad d-tekkreḍ. Mačči tɛecqeḍ i tmeṭṭut, teǧǧa-k dɣa truḥ ad tenɣeḍ iman-ik. Dɣa dayen ur tettuɣaleḍ ara tzewǧeḍ, ur tettuɣaleḍ ara txeẓẓreḍ tameṭṭut. Oh! Non, c'est des expériences dans la vie, yelha. Yelha ad tissineḍ d acu i d lḥubb, d acu d tayri, amek yelha. Tteɣlaḍen akk medden. La JSK, aṭas i iɣelḍen. Zemreɣ ad d-iniɣ 50% des Kabyles, ma ɛeddan ara ɣelḍen. Ils n'ont pas la même vie. Nekk aṭas Iqbayliyen i ẓriɣ ass-agi uɣalen-d ar JSK, u yerna reggmen-iyi-d. U yerna ad xedmen Mellal dégage. Ass-agi ur xeddmen ara Mellal dégage. Ass-agi ttwali-ten ad ttɛeggiḍen vive JSK. Yelha, ur d-neqqar ara, non, ulac deg-s. D ayen yelhan. Awi-d ukan. Mais ass azekka, il faut faire attention. Avant de plonger, il faut savoir nager. Uqbel ad tneggzeḍ ar waman, ilaq ad teẓreḍ belli tessneḍ ad tɛummeḍ. Ma yella tneggzeḍ ar daxel winat ubaxix n waman. Kečč ur tessineḍ ara ad tɛummeḍ. Ẓer kan ad tɣerqeḍ a winnat. Han ass-agi d nekk ara k-id-iselken. Nekkini akken walaɣ-k tɣerqeḍ, tneggzeḍ, ur tessineḍ ara ad tɛummeḍ, tɣerqeḍ, aql-i kkseɣ-k-id. Ḍeqqreɣ-ak-in amrar, ḍeqqreɣ-ak-in un gilet de sauvetage, ay ffeɣ-d tura, ay ad tedduḍ yid-i tura. Ini-d vive JSK, u xlaṣ. Je parle de les membres surtout, yellan i la direction de la JSK, akk i d-ixeddmen akk les frères. Uɣalet ar deffir, uɣalet-d. Aya, han ḍeggreɣ-awen-in tura gilet de sauvetage, uɣalet-d. Demandez pardon, tixret i wergaz ad ixdem. Ssmaḥ yelha. Wi ɣelḍen ad as-neɛfu. C'est pas un problème. Akka i k-yenna Lwennas. Voilà, donc vive JSK. Wagi juste kan akkagi, xedmeɣ-t-id, c'est un petit bilan n wasmi meḥsub i nettɛeggiḍ ɣef JSK. Nekk ad wen-d-iniɣ aḥeqq Rebbi ay atmaten, j'ai eu beaucoup de menaces, j'ai eu beaucoup d'insultes, j'ai eu beaucoup de, ur ẓriɣ ara amek, ur ẓriɣ tilifun ur iḥebbes ara. Wa s yemma, wa s baba, wa s ddin n Rebbi, ɣef laǧal n JSK. Ɣef laǧal n JSK. U yerna la plupart deg-sen, la plupart deg-sen, les Algérois-nni, ur nebɣi ara ad terbeḥ JSK. Yerna c'est un Algérois, yettsupporti Mouloudia, CRB, JSK, juste pour la détruire. Yerna d aqbayli. Ha-ten-a d wid i yi-nɣan nekkini. Wamma nekk les Algérois, nekkini a ɛemmi, c'est un Algérois. Lḥusin Aberkan, atan c'est un Algérois. Aql-aɣ ad nesɛa Claude Debussy, nesɛa Gwinat, amek i s-qqaren, Boulevard Mohamed V-nni nwan, nesɛa akk dinna la famille. Mais mačči am igigan. Jamais. Ttruḥun ara ar tmurt ham ham. Xaṭi, chaque jeudi ttruḥun. Chaque jeudi sɛeddin le week-end deg uxxam. Sɛan ixxamen bnan. Xeddmen di tmurt, sɛan i Lezzayer, u même temps sɛan i tmurt. Xeddmen tibḥirt-nsen, xeddmen akal-nsen. Mačči n widak i ɣ-d-ittawin, ad ɣ-ttkellixen s winat s Leqran zeɛma. Ah, anɛam xu, ncallah, ncallah, ya wlidi. Ulac ncallah, ulac ddin n Rebbi. Xemmel iɣallen-ik, truḥ ad txedmeḍ akal-ik. Voilà, donc ad d-iniɣ kan, vive JSK. Ḥuddu aḥunnu fell-awen kunwi i aɣ-d-ittabaɛen. Mazal-iyi 13 jours ay ddren Facebook. Ad nuɣal ad nxeddem ciṭuḥ i la page axir. Parce que YouTube-agi ẓriɣ belli atan, c'est-à-dire ccɣel, ulac aṭas n lɣaci i yettferriǧen. Mais maɛlic, ad nuɣal ar la page, di la page tleḥḥu mliḥ. Azul d aḥmayan. Donc, dans 13 jours, ad nuɣal ar la page, ad nexdem di la page. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Diɣ, je vous cache pas, diɣ takit sɛiɣ tlata les joueurs la JSK, ad ten-id-invitiɣ sur Messenger. Ad sen-d-xedmeɣ akkagi un truc de questions, tlata les joueurs la JSK. Bon, yiwen d aqdim, yeffeɣ. Yiwen atan ileɛɛeb. Wayeḍ yeṭṭaxer i la JSK am lmukan, ata dagi di Fransa. Voilà, hedreɣ yid-sen, ils sont d'accord bac akken ad nehder akk ciṭuḥ ɣef annect-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.